Bonjour tout le monde, j'espère que vous êtes cool. Aujourd'hui on va commencer avec Euro Truck. Donc, je ne sais pas encore quel voyage on fait. Et du tout nouveau matos, j'étais chez Trafic, je me suis acheté un petit casque à 7 € bien sympa. Donc c'est parti. Alors on va où? Donc on est parti de Zurich, si ça se dit comme ça. Et on va aller à Genève. Voilà. Donc en ce moment il y en a beaucoup qui me demandent comment est-ce que ça fonctionne mon programme, mon logiciel de montage Fraps. Bah, tout simplement quand vous l'installez, on va essayer de faire trop d'accidents, vous devez aller dans Movie, pas dans Scream, dans Movie. Ensuite vous avez normalement une barre grise où il est écrit F10, F11 ou c'est dans la F. Vous devez cliquer dessus et personnaliser votre touche. Donc quand la touche est personnalisée, vous allez sur un jeu et vous appuyez sur la touche que vous avez désignée et là la vidéo va commencer. C'est pas bon, on va essayer quand même de pas se tromper pour ma première vidéo où je parle. Alors, de toute manière, si jamais vous avez des questions sur Fraps ou même des idées de vidéos ou une histoire comme ça, vous me mettez dans les commentaires et comme ça je pourrai choisir. Je suis plus habitué, ça fait déjà un petit temps, en plus je joue avec un joystick et c'est pas très facile. Je voulais m'acheter un volant mais j'ai pas trop le temps d'aller au magasin en ce moment. Et pour ceux qui connaissent Belgique, Andenne, précisément Seille, il n'y a pas vraiment de magasin qui vend tout ça. Donc je suis au joystick avec un petit casque, un petit PC, un petit matos. Ça fera l'affaire pour ce que je fais. Donc ce camion c'est un Scania. Moi j'aime bien les Scania, j'adore ça. Et où ça tourne. Par contre, ce que je n'aime pas trop dans ce Scania-ci, c'est qu'il n'y a pas le GPS dans le camion, c'est ça que j'aime pas. J'avais déjà fait une première vidéo Eurotruck, hein, mais donc là je suis sur la démo, trompe de chemin. Je suis sur la démo et j'ai pas encore le temps de nouveau m'acheter, j'ai pas trouvé la vraie version Eurotruck dans le magasin. Donc je connais un magasin où il y en a un, mais j'ai pas encore eu le temps d'y aller, donc je joue sur démo en ce moment. Sinon, programme, il y a Spintir, peut-être OMSI 2, pour ceux qui connaissent pas, c'est un simulateur de bus. Tourner ici. Normalement, je ne pourrais pas tourner maintenant, c'est pas grave. J'espère que vous m'entendez bien parce que je ne sais pas, j'ai pas encore testé ce casque avec le micro. Pas facile avec un joystick. Je pense que, enfin, je voulais m'acheter le simulateur de réparation, c'est Car Machine Simulator, je sais pas si ça se prononce comme ça. Vous connaissez tous un simulateur de réparation voiture. C'était ou le simulateur de voiture, de réparer la voiture ou le Spintir. J'ai préféré Spintir. Désolé si je fais chaque fois, c'est juste que je commence à être un petit peu malade. Voilà la gorge. Ah c'est pas gay comme ça, je sais pas quoi dire. Ma première vidéo. Enfin, où je parle en tout cas. Enfin, où je parle dans un jeu. J'ai acheté ce casque aujourd'hui. Donc là il est actuellement 17h47, donc il y a plus ou moins 3 heures que je l'ai acheté. Je l'ai acheté chez Trafic et par contre je n'ai pas la marque devant les yeux. Je sais pas où dire. Bon, 7 € c'est pas de la grande marque, hein, mais ça fera l'affaire pour ce que je fais.
Joli petit graphisme ici. Des éoliennes, ça a l'air pas mal. Donc il nous reste... je ne sais pas lire. Ah si, 162 km. Mais comme vous le savez, c'est pas des vrais kilomètres parce que là les routes ont été rétrécies dans le jeu. Sinon ça serait beaucoup trop long. Le voyage normalement il devrait durer en vrai 2h33 minutes. Ah, les minutes ça descend en secondes. Donc ça va être une minute. Un petit peu vite là. Oh non, on n'a pas ce retournement. On est chaud, on est chaud. C'est pour ça que j'aime pas trop les Scania, c'est que ça vraiment. De ça j'ai mis en séquentiel. Non, c'est en automatique réel. Donc c'est pas du séquentiel, donc c'est pas moi qui choisis les vitesses. Je voulais me construire un boîtier de vitesse moi-même, mais c'est trop compliqué. Plein d'électronique là-dedans. Sinon si vous avez des idées de jeux à me proposer, vous le mettez dans les commentaires et de nouveau j'irai vérifier. Pas vraiment vérifier, mais aller voir si je sais faire des vidéos dessus. C'est un peu dérangeant ce casque parce que le micro il vient sur le côté de la bouche, il vient pas vraiment devant, donc j'ai l'impression qu'on m'entend pas très bien. C'est un peu appliqué même quand même. Ce qui est bien de Eurotruck c'est qu'on peut personnaliser nos touches. Pour ceux qui connaissent pas. Ou par exemple sur le joystick je peux mettre la touche numéro 3, admettons c'est la touche du milieu. Je peux la mettre comme frein pour démarrer le véhicule, 4 feux clignotants, etc. Je peux vraiment modifier mes touches personnalisées. Et là je ne suis vraiment pas riche, oula. 8% de dégâts, super. Sinon là j'ai 1641 €. Ce qui est vraiment rien. De Scania c'est que les petits Scania ils n'ont pas un gros bruit, enfin, ils ont pas de bruit quoi, c'est pas un gros c'est un petit bruit quoi. En tout cas si j'ai une bonne chaîne à vous proposer de Eurotruck et de tout ce qui est simulation, c'est Galax. Pour ceux qui ne connaissent pas, je vous mettrai le lien dans la description de sa chaîne. Donc là je dois aller tout droit, je vais encore me courir. Moi j'ai coupé la route de voiture, désolé. Après je pouvais rester sur le bord. Sinon, non c'est bon. Ok, en fait c'est bizarre les routes. Ah ouais c'est bon. Parce que des fois on a une pompe d'essence et on n'a pas de ligne d'engagement. Donc directement de l'autoroute, on doit quitter l'autoroute et directement aller sur une station essence, c'est pas très agréable. Par ça, Eurotruck 2 est un très beau simulateur de camion. Les travaux sur les côtés, c'est vraiment super. Non, avec un volant, ce serait sûrement mieux. J'avais prévu de m'en acheter un plus tôt aussi. En tout cas, si vous avez une bonne marque pas trop chère à me proposer, ce serait sympa. Donc là, on a vraiment un tout petit peu fatigué, on a assez d'essence, donc on va pas s'arrêter à la prochaine station d'essence, on va continuer de voir. Ouais. Oula, ouais, j'aime pas quand ça part comme ça. En plus le joystick c'est pas vraiment net, c'est tac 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 comme ça. C'est pas vraiment tourné comme un volant. C'est un peu comme avec les touches. Ah là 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 là. Maintenant j'aimerais vraiment bien voir le vrai Eurotruck, hein, pas la démo. La version complète pour pouvoir jouer en ligne. Les abonnés pourraient me rejoindre, bon j'en ai... Il n'y a vraiment pas beaucoup, j'en ai 11, donc si toi là qui regarde la vidéo, t'as envie de voir d'autres jeux vidéo, n'hésite pas à t'abonner. Super, 17% de dégâts. Je pense que je vais changer de camion à la prochaine route.
J'avais installé des modes, de nouveaux camions. Mais le problème c'est que ça bug trop, le PC rame trop, c'est un PC portable. Voilà, c'est pas trop. Oupi un tunnel. Et là il est 17h54. Moi si vous avez des logiciels de montage à me proposer, parce que le mien il est pas terrible, je vais pas dire le nom parce que j'ai pas trop envie, mais il est pas terrible. Si vous avez des logiciels de montage gratuits, ça c'est surtout gratuit, vous pouvez me les mettre dans les commentaires. C'est pour vous aussi, pour que vous ayez une vidéo plus sympa à regarder. En fait je suis à 70 km/h. Je pense qu'en France c'est 72, ouais, voilà, km/h. En plein tournant, puis je me plains que je fais des accidents, c'est vrai que c'est pas terrible. Ah, c'est bien sympa. Ah, j'étais jamais vu ici. C'est vraiment beau avec le petit pont comme ça. C'est vrai que pour une démo c'est vraiment pas mal, donc c'est pas une version essai, donc on peut jouer une semaine, 1 ou 2 mois. En fait on peut jouer tant qu'on veut, sauf qu'à un certain moment sur une partie, ils nous mettent que la version d'essai est terminée, donc on doit prendre un autre compte Eurotruck. Donc ça on va sur le menu Eurotruck, comme quand on démarre le jeu, on se fait un nouveau personnage, on peut rejouer à nouveau tranquillement. Mais on peut pas jouer en ligne, c'est le gros défaut de la démo. Mais bon, c'est pas le vrai jeu. Par contre il avance pas ce game. J'ai voulu m'acheter un casque Trust, pas Trust Master tout simplement, enfin je sais pas en fait c'est Trust, mais chez Krefeld, mais c'était pas terrible parce que c'était 6 euros. Celui-ci que j'ai acheté 7 il est beaucoup mieux, mais là c'était 6 euros et on devait commander une pièce à part pour les PC portables. Voilà. Ah, ça c'est chiant, ça c'est chiant. Et donc j'ai trouvé celui-ci chez Trafic et il est bien plus beau et bien mieux. Parce que l'autre c'était un plus fin, il était moins bon. Par contre je sais pas encore comment est-ce que je peux me filmer pendant que je joue. Donc si vous savez comment faire, envoyez-moi des liens de vidéo, dites-moi dans les commentaires. Parce que ce serait plus sympa de me voir pendant que je joue. Donc là il reste... Oula. Ah bah je suis bientôt arrivé. Et pour mon intro ce sera très simple, hein, je vous le dis comme ça, voilà. Dans mon intro je dirais salut tout le monde, c'est Massio Cool. Donc en fait je m'appelle Massimo, je suis italien, je suis tourisien. Et je suis belge maintenant. Et en réalité Massimo en italien ça veut dire Maxime en français. Enfin, ça on s'en fout. Droite. Mais ça on s'en fout un peu. Et donc du coup j'ai décidé de mettre Massio Cool parce qu'avant c'était XCM2-45, c'était long et pas très beau comme pseudo YouTube. Donc je dirais tout simplement comme intro salut tout le monde, j'espère que vous êtes cool. Enfin, parce que moi c'est cool, ça n'a rien à voir. Et voilà, je sais que vous pourrez pas me répondre, vous êtes derrière un écran. Je peux pas savoir si vous êtes cool ou pas. Bon après si vous voulez me le dire que vous êtes cool dans les commentaires, vous pouvez. Ça me dérange pas. Sinon partagez un maximum les vidéos. Parce que j'ai pas beaucoup d'abonnés et ce serait bien d'avoir plus de personnes comme ça. Quand j'aurai Eurotruck je pourrai jouer en ligne, il y aura plus de rencontres abonnés en guillemets. Mais sur Eurotruck il n'avance pas ce camion et oh bah c'est mangé ça. Et donc voilà, oh notre camion, salut, c'est un Renault je crois, 50 km/h ici. Ah bah en fait j'étais à 58 km/h. Et nous voici arrivés à Genève. Bienvenue à Genève. Genève découverte. Je coupe la route à tout le monde. Hein. Normalement en vidéo oui je suis un peu brusque parce que c'est pas facile de parler et en même temps conduire. Je suis pas encore habitué. Quand je le serai ça ira.
Sinon d'habitude je suis concentré sur la conduite à vous. Je vais aussi prévoir pour la prochaine vidéo Eurotruck de mettre de la musique de fond. Ce sera plus agréable. Voilà. Petit frein. Tiens, ce feu vert il n'avance pas avec ce qu'ils font là, allez. Voilà, merci. On retourne à droite. Ah, bah merde. Ah zut, pardon. Oui, c'est pas bien. Vous savez quoi, je passe pas très peut-être pas réaliste, mais j'ai envie d'arriver à Genève. Je suis passé là. J'avais que je coupe la route, mais bon. Feu vert, vite, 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 c'est bon. On a passé. Et on tourne à gauche. Ah là là. Ça veut dire quoi ça? C'est quoi le panneau là? C'est pas sens unique. Oh je sais plus, tiens. Je connais même pas mes panneaux de circulation. Ça par contre ça veut dire priorité aux autres. Tourner à droite. Oh là je me prends la barre du... Bonjour la voiture. Il y a des camions. On s'est accéléré quand un frein main est mis. Ça c'est espèce. Il sévère. Par contre je pense que... Ah non, pardon. Je pensais qu'il y avait un feu rouge avant l'entrée. On a fait râler ça. Eh bien les amis, j'ai enfin terminé ma livraison. Ça fait très longtemps que je ne l'ai pas terminée. Enfin, que je n'ai pas pris le temps de la terminer. Je sais pas si vous entendez le sifflement. Bon, vous savez quoi, en fait j'ai un peu la flemme de me garer. Et voilà. Et bien les amis, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, commenter et publier. Voilà. J'espère que vous êtes cool et attendez, à la prochaine. Ciao tout le monde.